Saya Nurlina dari kelas A Palu 15, jurusan D4 Kebidanan, mahasiswa Universitas Kediri. Di sini saya akan melakukan tutorial untuk bayi batuk pilek. Baiklah, peralatan yang digunakan pertama minyak atau nursery voice, yang kedua handuk, yang ketiga meja atau tempat yang nyaman. Pertama, langkah awal yang kita ambil yaitu kita membaringkan anak dengan posisi yang nyaman, kemudian kita melakukan pemijatan. Yang pertama, kita beri minyak mulai dari paha sampai pada kaki, pijatan dari atas ke bawah. Kemudian kita lakukan juga pada kaki yang sebelah. Kemudian langkah yang ketiga, kita melakukan pemijatan pada jari-jari kaki anak. Pada langkah yang keempat, kita melakukannya sama seperti pada kaki. Kita olesi dari ketiak hingga ke pergelangan tangan. Kita lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian kita lakukan juga pada tangan yang sebelah. Kemudian kita melakukan pemutaran pergelangan tangan. Kita putar ke arah kanan sebanyak 8 kali. Kemudian kita balas putar ke kiri sebanyak 8 kali. Kita lakukan juga pada tangan yang sebelah. Kemudian langkah berikut yaitu pemijatan atau mengurut bagian jari-jari tangan, yaitu kita menggunakan jari telunjuk kita dengan ibu jari sebanyak 1 kali. Langkah yang berikut caranya yaitu kita katupkan kedua telapak tangan seperti tapak Buddha di atas dada. Kemudian secara perlahan kita buat gerakan keluar tubuh anak sehingga telapak tangan yang berkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah. Telapak tangan akhirnya menempel dan berjalan di atas dada. Lakukan ini sebanyak 8 kali. Kemudian kita letakkan salah satu tangan, kita arahkan ke bawah, pijatan lembut ke arah paha dengan cara bergantian, tangan kanan dan tangan kiri. Lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian kita lakukan pada wajah setelah kita melakukan pada kaki dan lengan. Kita pijat sebanyak 3 kali. Langkah yang terakhir yaitu kita lakukan pemijatan pada punggung anak. Pertama kita posisikan anak tengkurap, kemudian kita letakkan kedua tangan kita ke tulang belakang, kemudian dengan jari-jari tangan buatlah pijatan lembut melingkar dengan kedua tangan dari bawah leher sampai ke arah bawah, ke arah pantat. Ini dilakukan sebanyak 8 kali.